Россия президенэ Владимир Путин 2014 сыл бэс ыйын 13 күнүнээҕи ыйааҕынан үүммүт сыл дойдуга литература сылынан биллэриллэн турар. Ол быһыытынан республикаҕа анал былаан оҥоһуллан араас хайысханан үлэ барыаҕа. Чуолаан ааҕыыны тарҕатыыга сүрүн болҕомто ууруллуоҕа. Балтым аата Туйаара, кини хап-хара харахтаах, Сэттэ саастаах Юлиана иллэҥсийдэ эрэ ааҕыы умсугутуулаах суолунан айанныыр. Сахалыы-нууччалыы остуоруйа маныгы кылаас үөрэнээччитин номнуо таптыыр доҕотторо. Өссө кыысчаан корейдыы, английскайдыы ааҕыан баҕарар. Интириэһинэйи билэбин, элбэх тыллары билэбин сахалыы. Ааҕыыттан иһин биир билии төрдө диэбит курдук буоллаҕа дии. Иһин биир элбэҕи ааҕар, билэр киһи холобура үөрэхтээх, быдан начитаннай диэбит курдук буолар буоллаҕа дии. Ол иһин булаҕына интэриэһинэй кинигэлэри ылабын уонна бэйэн ааҕан бил диибин. Ол гынан баран ааҕыы баар, умсугутуулаах дьарык диир киһини билигин дэҥҥэ көрсөҕүн. Кэтээн көрүү түмүгүнэн Россия нэһилиэнньэтин түөрдэн бырыһыана кинигэ лиистэрин арыйталаабат, эбэтэр саамай уһаабыта күҥҥэ уон мүнүүтэни эрэ ааҕыыга аныыр. Ол да иһин литература сылыгар ааҕыыны тарҕатыы сүрүн оруолу ылыаҕа. Республикаҕа 2012 сыллаахха ааҕыы концепцията оҥоһуллубута. Онно олоҕуран анал литература испииһэгэ бигэргэнэн 100 кинигэ киирбитэ. Олортон биирдэстэрэ холобура бу быйыл төрөөбүтэ 100 сылын туолар Анастасия Сыромятникова «Кыыс хотун» диэн айымньыта буолар. 100 бастыҥ кинигэ диэн бырайыагы таһынан Национальнай библиотека анал сайтыгар Саха сирин литературнай картата диэн страница арыллан турар. Билиҥҥитэ манна классик суруйааччылар уус-уран нэһилиэстибэлэрэ киллэриллибит. Онно кинилэр айымньылара бааллар. Уонна былаан айымньылара эрэ буолбакка, өссө кинилэр хоһооннорун аахпыт, били урут пластинкаҕа уһуллубуттары туохха интернет компьютерга киллэрбиппит. Интернет киэҥ куйаарынан ааҕыыны көҕүлээһиҥҥэ Бичик кинигэ кыһата быйылгыттан сонун сүүрээни киллэрэр. Аны балтараа эбэтэр икки ыйынан Бичик долбуура диэн электроннай библиотекаттан сахалыы уус-уран айымньыны ким баҕарар ылан ааҕар кыахтаныа. Бастаан биһиги ити балтараа икки ыйынан биир биир хеттуонча киниганы ууруохпут. Онтон ыйын аайы оннук обновляйдаан хаҥардан иһиэхпит. Биллэн туран, айымньыны интернет ситиминэн тарҕатыыга суруйааччы эмиэ интэриэстээх. Оччотугар автор быраабын уонна интеллектуальнай үлэ иһин төлөбүр боппуруоһа күөрэйэн, литература сылыгар бу өттүгэр болҕомто ууруллуоҕа. Интеллектуальнай үлэ, холобур, адьас буор босхо буолуохтаах була. Иһин биир онон дьарыктанар киһиэхэ айаҕын ииттэр кыах биэриэхтээх. Онон иһин биир онно тоҕоостоох сокуоннар наадалар диэн. Онно ол сокуоннар ырычаактаах буолуохтаахтар. Быйылгы сылга элбэх тэрээһин былаанынан нуучча литературатын, Польша поэзиятын күннэрэ ыытыллыаҕа, улуустарынан ааҕааччылары кытта көрсүһүүлэри тэрийиэхтэрэ. Оттон сылы саҕалыыр үөрүүлээх тэрээһин Саха театрыгар бый 26 күнүгэр буолуоҕа. Екатерина Носова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.